Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorír mor Rohingya maa boinnain baf báiyain ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buliyóre. Añí Bangladecor maze asó de Rohingya refugee maa boinnain baf báiyain ókkol, noiya refugee, furan refugee, register refugee, unregistered refugee, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, zedún asó, Bangladecor Koksbazar elakar 34 foijjonto Rohingya refugee kemor maze asó de Rohingya refugee ókkol, 10 lak o 12 lak o, bekkún loiyóre añí mukhateb mor báiyain. Onora hóboror zoriya fúinno de óibo, Kúla Damagar zimmadar Antonio Guterres nize baze íba korib Bangladecor Rohingya refugee kemor maze visit goribo hoódde, onora hóbor hóbor zoriya zani faijjó de óibo, fúinno de óibo. Íba añára Rohingya ókkolla buliyóre óite fare akéri chance. Íba añár zana mozin Rohingyalla buliyóre íba akéri faisala goribolla ítara malumat ókkol loibolla buliyóre Kúla Damagar zimmadar Antonio Guterres íba nize baze Bangladecor refugee kemor maze visit goredde. Tóile Rohingya ókkol, añára onorattu refugee ókkolottu ki gora foribo de zinis yiánor mutallek añí zeddur buzír zanir, onorare mocuwara dibolla Allar modolle házir óiye de mor báiyain. Foila cúrur maze military hókumotor sual no uçér. Military hókumot hon accíl, hókumot accíl, Aung San Suu Kyi accíl, ítaralla case goille, ítaralla power in tok óiye, ítarar mamala zin goijje, ar court or maze mamala ítarar hín gosíte zin zin document sobut ókkol asé, athó athá ókkol lage. Ín bekkún ítara dola gorí óile ítaralla case goijje. Ítaralla power in tok ói giyé goi. Masala yián dehór onora hoddúr foijjonto foóñsse. Te ehón Arkanor zominor maze noiya goríyore Mog bagi ókkole zin zai zulum ókkol gorér, Rohingyare dusara motto genocide gorér. Ín mutallek yar age onora fúinno, IIMM or torfóttu yó Mog bagiye zulum goijje de híyanor mutallek ítara awaz diye, añára sobut ókkol dola gorír IIMM or torfóttu. Yar baade Fortify Rights or torfóttu yó awaz diye de onora fúinno. Mog bagi ókkole Rohingyare zulum gorér, Rohingyare lomiyo dhun tapiya gorér. Añára ínor mutallek tahkik goijjum, gorír, sobut ókkol dola gorír. Onora fúinno. Óito fare, ehón Antonio Guterres nize baze zaiyóre Bangladecor maze beci bák Mog bagir mutallek ítara malumat ókkol loibo de yián añár demakot lodde báiyain. Yián añí onorare zana didde. Antonio Guterres zettót maze zaibo, onora hás gorí lekí zano de ítara lekíyore íbare zanaiba. Ar lekí no zano de ítara, onora ende de duniyar maze international zuban English. International zuban English baade areggwá international zuban asé, íba ki zano né? Lekáfora no zane de maincólla buliyóre, íba ki zano né? Icára bicára. Icára bicára íba yó dile mikká international luga. Hotá buijjó né? Tóile onorattu ki gora foribo? Zará lekáleki zano, ítarare lekíyore íbare zanaiba. Mog bagiye hás gorí zulum gorér de yián. Ar noiya refugee ókkol ziín aiccé, ítarare faille muúntu diyóre, ítarar diyóre malumat ókkol diya faiba. Beci bák kéyal goríba de, refugee camp ot ziín asé, educated báiyain ókkol asó, hás gorí school or fuain ókkol asó. Onora ziba committee asé, unity asé, onora to hámaká Antonio Guterres loi dehá goríba. Faille onora noiya refugee ziín Mog bagiye zulum gorí noiya gorí aiccé, ítarare muúntu diyóre ítarar zubanottú Kúla Damagottú aibo de commission íbare fúnaiba. Mog bagiye añárare endilla endilla zulum goijje, añárar gór bari furai di felaiyé, añárar maa boin kotol gorí felaiyé, añárare endilla endilla bum, bekkún zendilla zendilla zulum ókkol goijje, rape goijje, ín bekkún tarare document sobutor sáte, ítara gobá, ítara suk dá gobá, ítarar hotá beci loibo. Ítarare gobá hísabe Antonio Guterres or muúntu onora ítarare diba. Ítarare di onora fisóttu táiba buzái diba. Yar baade anfora zará asó, zará lekí fori no zano, onoralla íba mouka international zuban yare hoi, hoi fán, international zuban, English baade areggwá zuban, icára bicára. Onora poster ókkol banaiba, yálóti aró 2 din 3 din muúntu fursot asé. Poster ókkol banaiyóre muúntu dóriba. Poster dóriyóre muúntu lekíyar dire, lekáiyóre de asé añárare Mog bagiye zulum goijje de ín, military zulum goijje de ín. Ar de asé, power in tok goijje de asé, Aung San Suu Kyi ek nombor mujrim. Aung San Suu Kyi r hókumot zoriya añárare military hókumote zulum goijje, Min Aung Hlaing e de asé añárare kotol am goijje. Yiáno lekí diba. Ehón dusára motto Mog bagi añáráre zate genocide gorédde yían poster maze lekí di. Faille de asé endilla fothó táile fothó wagera diyóre fustar ókkol dóri, tará deké fán, onora muúntu engori dóriyóre, fisóttu maincé de asé endilla benar dóriyóre, ítarare deké fán gorí tíaiba. Rohingya refugee kemfor maze maincór honó hom no. Onora fustar ókkol dóri ítara deké fán gorí, durottu deké fán gorí, kemeraye deké fán gorí, engori fustar ókkol di, Mog bagiye zulum goijjé de hás gorí. Onora Antonio Guterresor muúntu, e komicon aibó de íbar muúntu, onora dóriba. Taki ítara foriyóre buzí fare fán. Mog bagiye tuáñrare genocide gorí, dusra moto genocide goijjé de yían. Añár zana mozin, Mog bagir mutallek ítara tahakik goríbolla buliyóre, íba beci bák aiyér de. Oinno mosala asé, oinno mosala táile yó hínottún aró ehón dhoóñr mosala óiye de, dusra moto Rohingyare Mog bagiye genocide gorí de yían ítara yar age hóbor faiyé, ítarar hañsé report ókkol foóñiccé. Añí yar age hoiyí onoráre, IIMM or torfóttu yó tahkik gorér Mog bagire, Fortify Rights or torfóttu awaz diyé, ítara tahkik gorér, sobut ókkol dola gorér, hoóide onorá fúinno. Óito fare, en kúla tamakattú, Antonio Guterres nize baze aiyóre, refugee ókkolttu malumat foóila cúrur maze yían loit fare, Mog bagiye keén gorér de yían. Etolla hoóidde Mog bagiye zulum goijjé de, gorédde, aijja foijjonto zulum gorát asé de, fara ókkol bañdí de, maincóre asé, bilor maze nelai di félaidde, maa boinaindóre asé, 20 lak, 100 lak tiañ loiyóre Bangladecór sorkare didde, híin bekkún zanaiba, híin bekkún lekíba, lekíyóre benar dóri duniyar ítarar muúntu onora deháiba híin. Yar baade, honó Rohingyar murubbir, honó Rohingyar hátiyar dóijje de tonzimor hotá onora muúntu no aníba. Yían añárar afná mamela yían. Faáñti hátiyar dóijje de ítara hóraf óile yó Rohingya, gom óile yó Rohingya. Murubbi híin hóraf óile yó Rohingya, gom óile yó Rohingya. Etolla añárar afosor maze yían afná mamela, añárar, mani, nizor ekkán mamela asé. Añára yían duniyar muúntu zahér no goijjúm, ítarar bonnai no goijjúm. Buijjó né? Murubbi ókkole zinda goríbo gorouk, Allah ítarare hedayet gorouk. Ítarar bonnai iínor muúntu no goríba. Duniyar kúla tamakattú zaiba de komicon híbar muúntu no goríba onora. Yar baade Mog bagir yían añí abbáro hoóir. Ibá añár buzá mozin. Ibá kúla tamakar torfóttu ahéri dour. Rohingyalla buli mosala yían loi onora yar age fúinno dóibo. Rohingyalla uggúa age zai boçík goríbo. Hoçé Arob dóla Kotar hoódde dec yíanor maze ahéri Rohingyalla boçík goríbo de onora fúinno. Onora zodi Mog bagir hélaf abas no tuló, militari suwal no óiye, militari Arkanottu giyé goi. E tinnán cóor, hoñttuán cóorottú 14án kobza gorí félaiye hoilé eçe nái. Aikká, taikká min, hailla min, ítara Moge kobza gorí félaibo. Yar baade hókumot hári zaibo, Mogor ói zaibo. Onora zodi Mogor hélaf abas no tulódde óile, Moge Rohingyare zulum goijjé de hín zodi duniyar muúntu no zanadde óile, sobutor sañte duniyaiye de asé Mogore accept gorí félaibo. Kúla tamakaye tahkik ibá gorí zai mottor Mogore accept gorí félaibo. Rohingyare Mogor átot gusai dibo. Yían beci huciyar. Añí ar abbár hoóir hotá yían. Onora Mog bagi ókkole zulum goijjé de hín zodi duniyaiye no zanadde óile, komicon aiyér de kúla tamakar de asé, zibá Antonio Guterres aiyér. Ítarare zodi Mog bagiye tuáñrare zulum goijjé de hín zodi no zanadde óile, Mog bagir hélaf zodi abas no tulódde óile, age zaiyóre tahkik goríyore zai mottor ítara Mogore accept gorí félaibo. Kiyólla Moge Arkanore kobza gorí félaiye, militari suwal no óiye ar. Tóile Rohingyare, refugee hínore ze honó surote fore Mogore dibo, Mogore tara SMAP gorí félaibo. Huciyar ó Rohingya ókkol, yar agottí Mog bagi ókkolor hélaf, Mog bagi zin zulum goijjé, aijja foijjonto zulum gorát asé lagatar. Iín duniyar muúntu kúla tamakar komicon aibó de íbar muúntu onora kúli kúli gobá sakkir sañte, dokumentor sañte onora hoói diba. Postar ókkol dóri dóri lekí lekí onora ítarar muúntu deká fán gorí, kemeraye deká fán gorí dóriba. Ar zedún báiyain Rohingya refugee kempor maze asó, hás gorí iskule fuain ókkol, educated báiyain ókkol, onora lekáfora zano de fuain, koumor onora serak, onora ze honó surotor uore Mog bagi zulum gorédde hín Antonio Guterresore zanaiba, komicon aibó de íbare zanaiba. Ar faille noiya refugee ziín Mog bagi zulum gorí duñrai diyé, refugee kempor maze aiccé, ítara zulum háiye de, ítara nize sóge deikké, ítara nize zulum háiye Mog bagir. Ítarare muúntu di, ítarattú interview ókkol luwar di, onora buzái diba Antonio Guterresore. Yían gorí zaiba mor báiyain, óito fare Rohingyalla bóli ibá ahéri chance. Ibár maze zodi onora fel zodde óile Mog bagire Arkanor zominor maze hókumot bóli hoiyóre duniyai accept gorí félaibo. Dec alok no goilleyó ítarare power di félaibo. Hétunor maze Rohingyar honó háin nái. Zodi añára ehón refugee zodi Mog bagiye zulum goijjé hín duniyar muúntu tulí dóri dóile mouka ibá loi, tóile tará age zaiyóre Mog ar de Rohingyar dormiyanor maze ekkán honó ekkán solution nelaibólla ítara ekkán step loibo. Yían keéngori nelaibó, keéngori goríbo yían añí no hoóir. Zodi tuáñra nizam mari táile ítara Rohingyare Mog bagir áte tuli dibo. Mog bagiye zulum goijjé de hín, zulum gorédde hín, lagatar gorát asé de hín, Zodi tuáñra hítararé zanodde óile, Mog bagi onorare zulum gorédde yían zodi ítara zani faredde óile, yían ekkán tará step loibo, iín keén gorá foribó, Rohingya loi edde Mog bagir dormiyanor maze yían mosola hondilla gorá foribó de yían tará faisala goríbo. Nizam mari sailé tuáñra ítarar loi razi buli thári, tuáñra Mogor átor maze gosái dibo, tuáñra age zaiyóre repatriation Mogor átot gorái dibo. Héñtte Rohingyar háin nái, kiyamot aiyé fán Mogor gulam boni táa foribó bazi ókkol. Moge ki ki gorér, onorá ehón aijja kaillar hóbor fúnor. Iín gom gorí úciyar gorí, bekkúne miliyóre hotá ekkán diyan no fán, hotá ek dhoilla fán, ekzone ek dhoilla, dhoilla, e party o dhoilla, o party, ede hono party nái, party bekkún uggúa. Duniyar mottú añára ibá, añára Rohingya ókkolla buli akéri chance buli buzó. Póstar dóri fari, yar age zendilla gorí hoiyí, onorá hotá ekkán hoiba de. Hotá dui dhoilla no fán. Añáráre military hókumote zulum goijjé. Aung San Suu Kyi'r hókumotor tole táki. Yar baade ehón añáráre dusara motto Moge zulum gorédde sobutor sáñte hoiya, gobá sakki hoiya. Añáráre zulum goijjé, añáráre gór bari furai di felaiyé de, age añáráre decóttu de duñraiyé, añárar ma boinoré rape goijjé. Añárattú endilla endilla thiañ ókkol gunári loiyé. Añáráre dase decóttu táai no de nelai der, aijja foijjonto onorá hóbor fúnor. Iín bekkín Mogor hélaf, Mog bagir hélaf. Onorá kúla damagottú zaibo de, komicon íbaré kúli kúli zanaiba. Yían foóra nai félai bazi ókkol, hotá diyan no fán, hotá ekkán, bekkúne abas uggúa diyóre, Mog bagir hélaf abas tuliba, hás gorí. Jazakumullah khair. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk, hók hán hoibálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.